Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Raffi Zaidan Numara dengan NRP 5025231245. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan demo tugas terkait dari proyek EAS saya, yaitu saya di sini mengambil proyek SIAKAD atau bisa dibilang SI akademik dari ITS, yang mana di sini saya melakukan inovasi dilakukannya berbasis aplikasi, bukan berbasis web. Nah, kurang lebih seperti itu. Nah, mungkin langsung aja lanjut ke main activity, yang mana di sini ya seperti biasanya semua komponen, semua fungsi bakal dijalankan pada file main activity. Lanjut ke bagian navigasi graph yang mana dari file ini berfungsi kurang lebih untuk mengatur perpindahan antar page-nya, seperti navigate dari login ke register dan sebaliknya, dan setelah user login register masuk ke dashboard biodata, dan selanjutnya itu dilakukan pada file nav graph ini. Oke, selanjutnya kita ada file login screen. Seperti biasa, ini untuk tampilan di login saat user menginput username, password, segala macam. Selanjutnya ada file register, yang mana di sini juga berdasarkan register nama dan juga NRP. Selanjutnya, di sini ada dashboard screen.kt, yang mana fungsinya sendiri dia bakal menampilkan beberapa menu dari SIAKAD, contohnya biodata, transkrip, jadwal, FRS, IPD, kurikulum, biaya, dan juga surat-surat. Nah, nantinya dashboard ini bakal menampilkan menu item ini. Baik, selanjutnya masuk ke biodata. Jadi setelah di dashboard kita menaruh opsi menu biodata, nantinya jika user masuk atau mencet button dari biodata, bakal masuk ke file biodata screen.kt ini, yang mana nantinya berisikan biodata dari user tersebut. Contohnya ada NRP, nama, jenis kelamin, dan juga lainnya. Nah, selanjutnya di sini juga ada jadwal screen. Nah, tadinya di dalam dashboard kita ada menu jadwal, yang mana ini untuk jadwal kuliah dari si user. Jadi di sini nanti si user bisa melihat isi dari jadwal jika nantinya user memencet opsi menu jadwal. Mungkin kita langsung demoin saja buat terkait aplikasi si akademik kita sini. Jadi tampilan awalnya kurang lebih seperti ini. Tampilan masih beta, jadi di sini nantinya user bisa masuk NRP dan juga passwordnya apa. Oke, kita langsung lanjut dulu. Nah, jika user sudah berhasil masuk ke dashboard, nantinya bakal ada beberapa menu yang ditampilkan seperti pada dashboard sebelumnya. Nah, kurang lebih seperti ini. Dan jika nantinya user masuk ke section dari biodata, nanti bakal menampilkan biodata dari user tersebut. Selanjutnya masuk ke jadwal, yang mana ini bersihkan dari jadwal-jadwal masing-masing kelas dari user. Kurang lebih project dari EAS Nasi Akademik kurang lebih seperti ini. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.